keiong wiliakapw koaros, kumwail kak katuwei, mwamwahngih oh sang mwurin soukohp en lakapw pwe kak soukohp. Kalahngan, komwi ma senior en Manda, mwurin senior en Wada. Soangen source koaros me re pahn identify, pwe e kihong dahme, ia uwen revenue me sang nan source me kitail sang nan source. I kamehlele me mie source kei me kitail, wein kitail sohte, kitail sohte, sohte uwen. Ahpw e kak identify, e kak identify soangen sources koaros me kitail, revenue me Kalahngan, kaweid, kalahngan kaweid mwahu, sansal, oh dehde. Government rely on tax oh soangen revenue taker. Kitail sohte likin meirong. Oh luwet me sarawi. Oh patehng meirong, lease en wasahn kousoan, oh lease en wasahn peseng. Ih source kan me kitail pahn, oh pil patehng General Senate kamanahla me ehu source lopidi. Ehu lopidi en minimin wet, MMCM, tala 800. SMK, tala 800. MMCK, tala 800. Lel met, lopidi kan saikinte kaun sapwet. Pahr ehu, dower. Pil patehng met, General Senate pil kamanahla de mweikapw, nan sapwellime mweikapw kamanahla me pil ehu source de revenue, e pahn pid association. Association maing ko, pwihn en wahnpoaron, pwihn en sounpadahk, pwihn en sounkowa, pwihn en sii, lien alen, Sunday school youth. Youth oh Sunday school saikinte pil sounkowa. We're talking about $1,500, 1,500. Association kan, tala 500. Oh pil mie mwomwohdiso pil saik ketikihdo sapwellimarail annual fee. Koasoandi en annual fee wet maing ko, assign-ehng sounkaweid en kak collect nan January en pahr. Ansou wet I ketiket ie nan December. Mwomwohdiso kei saik ketikihdo. E kesempwal dahme neitail sapwellimatail assistant auditor, state auditor, Pwe kesempwal. Eri ma kitail sohte pahn kak ngoangki oh apwalihada, a kin pil mie ekei me kin aiamwo, aiamwo. Eri a ma kitail expect me tala 10 pahn wia sapwellimatail operation mwahu, a tala 7, kitail ketin sawas. Kalahngan, komwi Senior Imwaba. Kalahngan, Sounkoul. Mwohn men patohwan alehdi kaweid, mie ire kei me kamanamanla nan kapatapat en wahnpoaron en Sounkoul, eri pwukat kitail en pahn kamanamano, mie ire kei pahn peidek. Eri me sohte nan sapwellimatail agenda, e onopada, men pekihte, men kak kapidolong, chair en koasoanehdi wasa me pahn patohwan kak report ia. Kalahngan. Mwo, I men pil patohwan sakaradahn wet me agenda rahnwet, rahnwet sa agenda lakapw. Pwehn kak accommodate. Pwe lakapw pahn mie report en lepidi. Pwehn kak kihong kumwail samwa. Ih me kahrehda nempe 3 e patohwan mwohn wet en kamanahla agenda rahnwet. A lakapw pil pahn duwe. Kalahngan. Oh treasurer, the chairman en church, board of church management. E patohwan, kitail kupwure, ma kitail pil pahn rahn mwomwehdi rahnwet, kitail en ketilahng nan doadoahk en board oh senior council, senior pastor council, a kumwail ketila, ketki sapwellimamwail tapin pwoatet. Pwe ih duwen me kak kumwail en ketpeseng. Oh mwurin souwas, sapwellimatail kapin manual o, kaidehn pil met pwe neitail staff o, ih mie inini. Kumwail en kak ketikihda oh losen pwongih, oh sapahl lakapw, pali, a kitail kamanahla. Kaidehn ma kitail pahn kamanahla de sapwellimankihda ni alem, a solahr ma kitail pahn wiahiong. So, ni atail pahn kamanahla manual o, a kitail pahn ketikilahng General Synod nan sounpwong pwopwoud. Oh General Synod pahn kamanahla, ahpw sohte pahn, kitail pahn, re pahn kamanahla kapwurehdohng sisia. Eri kitail tete wasa kan me konehng me duwehte en kapwai. E sansal. Manual o kaidehn a pahn alahldahr, a solahr wia kak wiawi. Ih wia rahn, sapwellimatail ieias, e kin lukurda, e kin wia kamwakamwahu. E sansal mwo. Kitail ketiket nan ire tohto. Komwi, Wahnpoaron Greenland, mwuri, Wahnpoaron, komw tohto, Wahnpoaron Ernest. Kalahngan, kalahngan. Mwowe, ahpw ni ansou, I ketin kupwure pahn, komw doula. I men pekmahki ahi pwand en patohdo menseng rahnwet pwehki I mehlel tamataman, ahpw kohl taksi o, pil apwal samwa taksi ahpw pahn men, I men sakarkihda pekmahki oh peki ma secretary kan. I tingihdi nan card, ni patehng kupwuren menseng rahnwet. Kalahngan. Mwohn secretary e pahn kilelehdi, William P. Ernest, ni listen. Mwohn wet pahn mahkehng komwi, mwohn wet mahkehng? Okay, pahn kilelehdi me komwi wia. Komwi Wahnpoaron Greenland. Kalahngan komwi Vice President Emmons Nia. Komw pil nantihong sapwellimomwi lipidi pil saik. Ia, pwehki sapwellimatail tiahk, wahu me tapi. Ma sohte wahu, a sohte limpoak. A se sohte patohwan telekihda mwaren mwomwohdiso kan. A ma komw men mwahngih, a loale. Eri a, mwein e solahr konehng wiahkiong. A nan pek rehn samatail ehu en wia, iange mwomwohdiso kan, iange lipidi kan, iange association kan, iange lease en commercial, lease en residential. Eri, lakapw mwein kaidehn lakapw, e mwein. Chairman pahn inoukihda me lakapw e pahn kak distributed oh ieremen. Ma delelih mwo me owerda so. Komwi, wahnpoaron Ringlet. Komw kapwurehiong mie kupwuren Suhn, me nekiero, mie wekidekla weliepen lipidi. Okay, karasepe MMCM. Ana ieni. Nanda. Amen, weliada. Temporary oro. Ino komw mwahngih, Luke. Komwi, Vice. Ia, sansal mwo. Komw weliepe David. I kapingki dahme pil mahsanih ko, soukohsohn. Ei. Iro koasoan. Ahi me kokohda mwahu ni kei pahn, mwahu mortgage ko nan January a koaros en July. A mwahu ola oh ia mehlel ohl pil worela. Wahn mwahu serio, soumwahu. Kihmie sapahl. Ala. Pil sehse report pak ehu. Ohlo pak ehu welian lao, mwahu welian lao, mwahu welian lao, mwahu welian lao, mwahu welian lao, Ala. Ala. President Trantor. Dahme wia nan ansou kan ko, ien kamwomwadahn budget en 2024. Komw pwurehng katangatang sohla, a member koaros entitled. Ei, komwi Wahnpoaron Pere Senior. Madam Chairman, soangen kawehwe me I men kawehwe. Sansal me sapwellime wekidekla me patohsang ni 20%. Oh patohkihong mwomwohdiso laud dala 100. So, mwomwohdiso tikitik dala 50. Eri, I men patohwan pwe ansou mwahu kitail pahn tehk sounkoaros. Kitail pahn wiawiong nta oh operation oh dahme wekidekla me mie. Pwe en kak ansou mwahu, en kak mwuhr nan mie koasoandi. En kak mie, mie patohwan, mie patohwan. Kalahngan komwi, ire tohto kesempwal kaselehlie. Chairman, treasurer pahn sewese komwi. Kalahngan sounkaweid, kalahngan en pwiliwiliapa. I men patohwanda me iei kendouluhn me ong 2024 met. Kumwail en kak mwahngih me budget mwahu, report en mwohni pahn sansal sang lakapw kohla. Dahme kitail ouraman, a dahme rikirikda, oh ia mwomwen ah doadoahk. Eri ahpw en kakete sewese pwuriepen MCM de Wahnpoaron Perez, de Perez Petrus. Ahpw tohn keriaun pahr me kitail kupwurehda kitail en, keriaun pahr me kitail tepda doadoahngki Vice, kahrepen committee mwohni ah ouraman oh recommend-ong wet kitail en kak Vice. Pwe sansal me koasoandi en Vice ni atail apwalih sapwellime riau, pwildihdo ni tepin pahr oh sansalehr dahme kitail sapwellime. 20% me ouraman pwe laud, a kitail ahpw pil kin pwakpwakih pahr koaros oh lella ni wia kitail ahpw kak diarada sawas de soh. Eri, ih mwomwen ouraman me sapwellimamwail committee mwohni ouramanda me mwein ah koasoandihte Vice en ehu mwomwohdiso, oh kitail apwalih, a ih me sansal ni pahn ire limau nan budget kaunopada, ma apwalipen Vice pahn pweida, kitail pahn kak pweida pahn en samwa ni tepin pahr. Dahme kitail ketin ouraman nan budget o, welin en samwa. Ahpw tepin pahr me kitail apwalih budget, e sansal me kitail pwok pahn. Eri ah report en mwohni me pahn pwarodohng wet lakapw kohla, kitail pil pahn kak mwahngih ia dahme kitail ouraman, oh dahme kitail kak rikada, oh en pil sansal mwomwohdiso tohto me pepeikasal kihte Vice saik iang ketikihda. Pahr 22, kalilaud mwomwen utung pwungki oh ketikipene. A pahr 2023 mwomwen pwandala mwomwohdiso tohto sohte kapwaiada. En pil sansal nan pahr riau irokdo, Vice en deputy kan sohte kak pweida ni duwen me kitail kasik. Ansou mwahu, oh kitail en kak mwahngih budget wet, oh mwurin lakapw kohla, report en mwohni pahn kak ketikihong kumwail dahme konehng kitail en sair. A ih recommendation en committee mwohni, kamehlele me konehng Vice, pwe Tepin pahr kitail kak mwahngih dahme kitail sapwellimaniki oh wia. Ahpw pwakpwaki ouraman, e pwuhk me pahn. Ahi kahrepen committee ahpw pwakpwaki mwahl wet en kak wekidala solahr politician. Kalahngan. Kalahngan. Mwo, mwein inenen sapwellime kalelapak o, ia mwomwohdiso laud, oh ia mwomwohdiso tikitik. Pwehki mahs, oh ia mwomwohdiso laud me tawai silipwiki samwa. A met me pehk samwa. Eri mwo, pwe ih me mwomwohdiso tohto chairman claim me oh, se sohte lel silipwiki. Eri ahpw, ih met, ma wiepe ieu maing ko, kitail pwurala mwohtail. Pahr depe me karasepe oh ia wia mwomwohdiso laud. Oh pil ia, ma pahr isuh de eisek kitail pwurala. Eri e pahn kak saisai, regardless of ia uwen tohtohn mwomwohdiso ansou. Pwe ma kitail pahn patohwan me iei kilelen mwo, ma tohn mwomwohdiso nohn me silipwiki, ahi me se pahn pwain kid, tala kid pahr. A ma sohte lel kid, a se pahn pwain limepwiki. Eri kerenieng mwomwohdiso koaros, e tikitikla. A nan pwoatepe, tala kid. Mwomwohdiso depe, e lel konehng eisek. Komwi, senior. Pwe sapwellime kawehwe tohn sounamwahu oh dehde, pil patohwan kamwakid ire wet me pid wedeweden mwomwohdiso. En kak kapidolong nan sapwellimatail agenda me kitail kak mahsanih ni alen. Kapatahieng mehkot mwo, motion o. Ahpw kitail pahn, chairman pwon ese motion o. E sohte kak. Duduwehte. Mwo, kalahngan. Kitail en kak mehlel. Dahme mwomwohdiso rongapahr me isimen, pwehki karasepe irail mwomwohdiso. Dahme mwomwohdiso tohn alama wahn isimen, pwehki re iang consider mwomwohdiso. Eri mwein ehu mehn kasohso. Eri a lakapw, ni atail pil pahn motion o, keriemen me kitail en mahsanihki wiepe de kasalepen mwomwohdiso laud, mwomwohdiso tikitik ni alen. Koaros me kupwurki mahsanih ei. Nan agenda ni alen, mahsanihpen ia mwomwohdiso laud, ia mwomwohdiso tikitik. Pwehki pwoatet dehr koasokoasoia ehu, a in reality, koasokoasoia ehu. Miehte ire tohrohr, komwi. Pahn pwurala doadoahk. Peter, Peter. Kalelapak. Kalelapak. Ahi tungoal wahu, ahi tungoal wahu. Nan sapwellimatail budget, mie pak me sapwellimatail tohndoadoahk kan me kitail pwongih sohte ale several state asset. Pwe pwurpwur pil anahne sansal. Pwe e kak kasalehiong mwomwohdiso kan. Sapwellimatail pwuhk kan sohte payday, sawas payday, sawas payday, pwe sohte kohda sapwellimatail vice. Kesempwal douluhl, pwe kitail kapwaiada lioal, kapwaiada pihl, kapwaiada soahng teikan, iangahki pil isihsang soahng apwapwai wasa. A ni atail pahn sohte patohwanda, se pahn kihda sapwellimatail vice. Uhdahn pahn sohte pahn. Kahrehda uhdahn anahne. Ehu, kitail anahne uhdahn doula koasoanehdi me mie pwukoa, me ni ansou me mwomwohdiso ieu sohte patohwanda, a mehkot wiawi. Me pahn kasalehda kahrepen mwomwohdiso a sohte patohwanda, pwehki re sohte pwukoa arail sawas. Me koasoandi re pahn wia. Ahpw ansou me re sohte patohwanda koasoandi wet, a kitail pahn, mwomwohdiso pahn wia pwurarail. A ma kitail pahn koasoandi keieu, a I kamehlele me koaros pahn nantihong. A mwo sohte patohwanda re usuhs kei, a kamehlele me pwurarail. Kitail welianda mwomwohdiso kan. Kitail wia me patohsang mwomwohdiso, mwomwohdiso kitail welianda. Eri ma ahi mwomwohdiso sohte kawehla, I pahn anahne tuhkihong lepidi pwe sen apwalih. Dahme sansal ansou wet, lepidi me pahn men ale pahn soang kan oh kalelehdo wasa. Ih duwen me ahi madamadau, pwe mie ehu lepidi, ahi me pahn nantihong option pahn kalelehdi lepidi. Lepidi pahn mwahu se kitail, lepidi nantihong, lepidi kasalehda. Mwomwohdiso pahn mwahu se kitail arail paisma. Mwomwohdiso tiahk se kitail mwahu. Mwomwohdiso nohno soang. Eri nan wasa, wasa en meleilei. Pwukoa me kitail sapwellimaniki, kitail kapwurehla nan lepidi ko. Ma kitail pahn nantihong nan lepidi ko, a pahn mihmi wasa. A ma pahn sohte doadoahk nan lepidi, sohte kak doadoahk wasa. Pwe karasepe lepidi, sohte mie arail tungoal sent kesiwet. Mwein ma laud nan wasa kitail. A uhdahn mwohn lepidi ko, lepidi ko, lepidi ko. Katamele me lepidi kaidehn mwomwohdiso. A mwomwohdiso kolokol pahn nan. Ahpw I patohwanda pwe I kamehlele me ni atail pahn apwalihada nan ehu lepidi, a pahn audaudkihda. Ahi pahn. Kalahngan. Kalahngan. Ia, Ro. Sapadahk, sapadahk. Dahme komw kasalehda iei me pwung men. Mie weliepen lepidi. A mehnda mwahl wet en wia. Pwe mwahl wet kamanaiong lepidi. Oh, I sohte kak patohwan lepidi nan tehnpas. Sapwellime seri ko, omw were, me pahn. Eri pwung dahme komw kasalehda, kaweid kasikeih. Pwe likamw mwomwohdiso ka wiawi, soun kaweid pahn. Eri a komw mwahngih. Mehkot, apwal, pwe I pil sepapilerki. Pwe me pahn duwehte soun kaweid en mahs ko, me mwomwohd nan nenowo, kitail sohte kak, dahme komw mahs. Eri I kin kokohn, I kin kokohn. Kaidehn ei pwukoa pahn la, ia, bro. En ole pwukoa. Mwein kak, sepapilerki. I kapingki kasalehda mwahu en sounpar. I men peki sapwellime pwukoa kupwure, sapwellime inou, me ahpwtehn sapwellime, sapwellime en peki ieu. I men kitail koasoia mehlel,